Main Sabari baliak. Oke. Hati-hati. Nan jadi. Balari-lari, bukan kijang, pandang tajam, iyo di muaro. Kami banyanyi pantun jo dendang, untuak mahibur dunsanak nan di muko. Nan di muko je, nan balakang je lo. Masih sampai di mangkok, mano koponyo, mano? Oke. Rangkuang landai, oi, baralek gadang. Saban rami urang nan datang. Alah dicabuik apo angko kini tibo. Basaba dulu sanak nan di muko. Kini carujuak, carujuak ka pintu guo. 72, oke, 72. Kalau si Inam, Inam hati rusuah. 67, oke, angko malu jua. Dinding badinding, oi, dinding badinding. Dinding badinding lah ado nan minta angin. Wah, wah. Oke. Satu baris lima angka. Oke, angka terakhir, 67, 46, 33, 14, 83. Koponnyo pakai stempel lagi, cek lidah. Naknyo dah. Alah. Lah. Mudah-mudahan sanan rajin-rajin mangkek kopon dapek je dah dia. Lah, tukang-tukang buduik je lai. Bok je kopon pulang. Oke, satu baris lima angka, mana koponnyo, mana? Tujuh. Masih satu baris lima angka kita main. Sabari lima angka. Antah iyo, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang iyo. Dek kadang abang, maaf, picayo, cabuik apo angkonyo, basa-basa nak manjago, di labang urang batanam, batanam di pagi hari, kalua salapan anam, tongkopon tolong diisi. Antah iyo, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang iyo. Cabuik iko nan tibo, saparo bulan lah ilang, lah ado nan maangkek tangan, dari payuang pungguanyo, bawa kopon ka muko, sabana sanang hatinyo, antah iyo, antah lah tido, antah iyo, antah tido. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo, di pihak batanam bapadi. Oke. Oke. Angka terakhir 86. 73, 36, 19, sabagi limo angko. Ciek lai, 86, 72, 55, 31, 17, dua orang pemenang. Lanjut. Masih main satu baris lima angka. Masih main sabari lima angka. Mana koponnyo, mana koponnyo? Sabari lima angka. Bukik Tinggi, Koto Rangan, oi, anak. Kaki janjang 40, Ampek-ampek sabarih limo angko. Ampek ampek 24, salapan 84, 83. 64, 83. Konyo. Satu baris lima angka. Hati-hati, kopon nan ndak pakai stempel di kopon warna putih, berarti koponnya ilegal. Kemudian, koponnya jangan dipisah-pisah. Jan dipisah-pisahan kopon tu. Oke, masih main satu baris lima angka, nan di muko lah ado nan joki ko. Alah ado nan joki. Masih satu baris lima angka. Lai den cinto bungo tumbuah di laman. Sajak putiak kini lah tambah. Amak den rayang bungo ka pangeran. Den lai pupuak jo kasih sayang. Amak den rayang bungo ka pangeran. Den lai pupuak jo kasih sayang. Kini melenggang, oi melenggang Siti Rohani. Kironyo 20 nan sanak nanti. Alah ado ruponyo lah ado urang nan punyo. 20 angko kini ko. 20, 14, 46, 67, 89. Oke. Jadi, berapapun yang menang, kita kasih saja dulu, masih banyak hadiah yang kita habiskan. Oke, lanjut main sabaris, Mas Budi. Oke, masih bersama Mas Bonek Molai Sri. Oke, baliak koponyo mana? Hei, tiga. Masih main sabaris lima angka. Kami kini ko datang basamo, urang dari mudiak. Lapeh arak iyo batanyo, batanyo baa kaba si Upiak. Oi Upiak, oi Upiak, rang Kubang Landai. Alah diambiak sapasang nan datang, sapasang kini nan datang. Apokolah angkonyo kini, alah ado urang mintak ruponyo. Oi Upiak, oi Upiak, oi Upiak, iko angkonyo. Alah tatagak bendera parang, angko 77. Alun ado urang nan namuah, balawang tongkang balabuah. Oi puyuang, oi puyuang salapan tujuah. Baa kaba rang si Kumbang, si Upiak lai ado. Kami datang ka maminang, 87 lah tibo pulo. 87 kali tu. 87. 87, 70, 61, 33. 16 lah kalua lun. Ah, kalamak inyo je nye. Coba lihat lagi kalau tak percaya. 16 lun. Nan kuniang tu jan agiah ka inyo. Inyak ah. Ambil saja kuponnya. Oke. Jadi supaya tidak ada yang main-main ya. Oke, kalamak dek inyo je nye. Main lingkar-lingkar aja. Oke. Oh, oke, masih main satu baris lima angka. 16 lo kalua. Hei. Mako pun ado buko, mako pun yang mana, mako pun ya. Iyo rantak kudo, kudo balang nak manyubarang. Iyo rantak kudo, kudo balang nak manyubarang. Rayo ka datang. 15 tolong dipasang, baa ka barang balakang. Hei, lah ado urang nan manang, ciek di suok, ciek di kida. Adi baok ko pun ka muko, antah apo hadiahnyo. 15 36, 46, 70, 83, uni kopon putihnyo mana? Lai pakai stempel? Lai, lai. Oke. 15, 36, 57, 67, 90. Ya. Oke. Satu baris lima angka. Op. Tigo urang. Bang, kito tambah sabaris lai. Mintak tambah? Ha? Nyak coki nyo. Agiah coki ciek lai lu. Oh lah. Saya tak butuh coki sebetulnya. Saya butuhnya satu baris lima angka. Angkek ciek lai. Masih satu baris lima angka, mana kuponnyo? Tujuh. Tu nan coki karapai tu, awak coki urang sampai nyo, ah. Oh, iyolah. Satu baris lima, angka 76, 64, 44, 36, 14, sabarih limo angko. Oke. Nah, sampai masuak coki urang. Ciek lai sabarih limo angko. Sampai masuak. Aduh. Oke, masih sabaris limo angko. Masih sabaris limo angko. Di ateh tu urang baca, di baruah ati kamanakan, tangah-tangah jalo babega. Lai bana kalian batu, basilang kuik jo panggali, sinan manangih surang diri. Lai bana kalian batu, basilang kuik jo panggali, kini si Inam datang sandiri. Si Inam nyo palayan seksi, inyo ndak malu dicaliak rang rami. Angko anam nan datang kini. Angko anam lah ado nan punyo, bapapan baok ka muko, kalau akur ambiak hadiahnyo. Kakak anam, 31, 55, 64, 83. Akur. Oke. Halo, nan di muko nak, nak, oi, nan di muko nak sayang, geser saketek. Ah, beko tapijak lah beko. Oke, satu baris lima angka, 636, 46, 67, 87. Ni siapa punya? 6, 15, 57, 64, 83. Nah, masih main sabarih baliak. Main sabarih. Oke, masih sabarih di mangga. Tibi ko senang tak kepada mana? Kepada mana? Hei. cubo ka muko. Oke. Nan dak sampai, jan cubo-cubo bak ka muko. Ah. Oke. 2, 36, 17, 47, 64, 87. Lagi, 2, 29, 46, 67, 86. Ada lagi, 2, 17, 33, 70, 86. Oke. Usahakan yang punya kupon yang bawa ke depan. 2, 24, 40, 74, 90. Oke. Inyo bari tabaliak kupon, eh. Oke. Eh. Indak, kupon kuniang di bawah biasonyo, di paliang ateh kupon. Nyo klipnyo tabaliak, ha. Masalah klip. Nyo awak mangklip, ndak ado salah-salah awak mangklip. Ada apa dengan Anda? Taruihlah ciek ko, kita maafkan saja. Oke, tak apalah. Oke, dek aku alah. Dek aku apalah dek kamu nye. Oke, masih main. Main sabarih tu tambah sabarih lai. Main duo barih. Main duo barih. Oke, duo barih kita main. Kalau tadi kito main sabarih limo angko, kito tambah sabarih lai, berarti duo barih 10 angka. Oke, hati-hati. Ah. Onde iyo Bukik Lamo, mainkanlah Bukik Lamo tu. Onde, onde iyo Bukik Lamo, mainkanlah Bukik Lamo tu. Rami pasa rang Payokumbuah, ari nan sadang pukua 2. Anak gaek lai batambuah, nan mudo-mudo suko marano. Alah diangkek apo nan munjua, bamusik di tanah lapang. Iyo bana rami kini rang datang, tuan rumah pasti hati sanang. 60 kini babilang, alun ado urang nan punyo. Anak tamban di dalam bukik, ketek-ketek tapi masuak jari. Salapan ampek, salapan ampek, si muncak pulang baburu. Nyo pulang di Sando Rayo, 71 malah kironyo. Alun ado urang nan punyo, dicabuik baliak iko ruponyo. Alah ditangkih bareh ditangkih, diindangnyo ka dadak juo. Tacantik adiak lah denai jari, tapi ndak lamo takana juo. Angko 10 nan diisi, angko 10 malah kironyo. Dari Langkat ka Tanjuang Pura, dari Langkat ka Tanjuang Pura. 43, 43, kok karambia satandan labek. Duo baris, iyo, duo baris. Duo baris mainnyo kini. Onde iyo Bukik Lamo, mainkanlah Bukik Lamo tu. Mudah-mudahan masuak, Bu. Mudah-mudahan masuak. Kalau ndak dapek, Bu, ko tukang dendang bagi hadiah. 43. 36, 2, 67, 77, 73, 57, 31, 19, 9, memang duo baris 10 angko. Wah, selamat Ibu menang, eh. Oke.